คนแรกที่จะแนะนำนะครับก็คือมิสเตอร์ฮาร่าพราซัสซิวาล่านะครับก็จะเป็น Application Engineer นะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายในส่วนของบรรยายในส่วนของการวิเคราะห์สนามเหล็กไฟฟ้านะครับของตัวหม้อแปลงด้วย Ansys นะครับโดยจะมีคุณธนกรนะครับสิริอักษรนะครับก็จะเป็นผู้ช่วยบรรยายเป็นภาษาไทยให้เราในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญมิสเตอร์ฮาร่านะครับแอนคุณธนกรนะครับ So thanks for the nice introduction, Mr. Didier. Didier team, I'm glad to know that we are partner with you. So basically, from my side, as DTA team has already introduced myself, Prasad Sivala, and working as a senior application engineer in CADFEM, in CADFEM India. So come to the today's discussion. This is basically on the transformers front. How we can use the Ansys for the electromagnetic simulations of transformers and how Ansys can add value. So the session would be like initially the start from my side on the English lines, whereas Mr. Thanukon will share you on the Thai language. So there is a language barrier. So to fill up those things, okay, we are come up with this idea. So that's fine, Thanukon. Yes, please. Yeah, we will do like slide by slide. Yes. Okay. Yeah, that would be the more convenient. Okay, and you can also reach to that can also reach to most of the guys. So the translation would be on the slide by slide. Okay. So the initial start would be on the English lines. Then Thanukon will share you on the Thai language. Okay. So thanks for that. Thanks for the help, Thanukos. So. Thank you. Yeah. Let's jump into the agenda. So it is agenda is very simple, and just before jumping into the technical session, just I want to let me clear the things. If any one of you feel that okay, my pitch is very high, or if I'm going a little bit speed, just let me know. Okay, I will try to control myself. Okay. So on the agenda front, the agenda is very simple. It is we'll start with Ansys solutions and what Ansys says. And then we can address what are the major transformer challenges and what are the categories in the transformers, okay, and how Ansys can add value, both from the electromagnetics point of view or from the coupling point of view, either from the thermal or from the mechanical side. And we'll in the end we can see what are the advantages we can get it from the Ansys. And it's not about only from the Ansys point of view, like even when it comes to the ROI point of view, like when you bought the software, how it can help you. Okay, we can have a look on it. So that is basically the agenda. Yeah, Tanush, hand over to you. Thank you, Hara. ครับก็หน้านี้เป็นเหมือนสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าเราจะพูดอะไรบ้างวันนี้นะครับเริ่มแรกเลยเราก็จะบอกว่า Ansys เนี่ยเป็นอะไรแล้วก็มีตัว function ด้านไหนบ้างนะครับต่อมาก็จะพูดถึงตัวหม้อแปลงนะครับว่ามีเป็นกี่ประเภทนะครับในแง่ของ simulation นะครับแล้วก็จะพูดว่าความท้าทายในการที่เราจะมาออกแบบหม้อแปลงเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็จะพูดถึงความสามารถของ Ansys นะครับว่าใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับคือนอกจากตัวที่จะเป็นทำด้าน Electromagnetic หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะเอาไปรวมแล้วก็ใช้คำนวณเรื่องความร้อนหรือว่าทางด้านของกลศาสตร์ได้ด้วยนะครับกับAnsys tool ตัวอื่นนะครับอันนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูภายหลังนะครับแล้วสุดท้ายก็จะบอกว่าAnsys เนี่ยการใช้ Ansys มันมีประโยชน์ยังไงนะครับHara I'm done So when it comes to Ansys point of view, as I mentioned that Ansys is like it's like a big C. I can say right now Ansys is a market leader in the simulation point of view, because Ansys has started with structures, then it is again it's about the fluids and electromagnetics, and it has acquired a lot of solutions in each and every major physics. And recently we are also into the opticals like light simulation and all. So you can see this Ansys is going to address all major physics which industry has facing the challenges. And the beauty here is it's not that we have each and every physics, but the beauty here is each physics can talk to the other. All the major physics can couple together in a single platform called Ansys Workbench. So strictly I can tell that Ansys can offer you the best of breed simulation across
all major physics, and we can simply say one word that it's a one-stop solution for your all of your challenges, either from mechanical or from CFD front or from electromagnetics. So whatever the major physics you can name it, this is a one-stop solution. Hand over to Thanakos. Thank you, Hara. ครับก็ตามที่ Hara เขาพรีเซนต์นะครับก็คือ Ansys เนี่ยเป็นเรียกว่าซอฟต์แวร์ทางด้าน Engineering Simulation อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับคือไม่ว่าจะเทียบแค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่า Ansys จุดเด่นของเขาก็คือมีความสามารถทางด้าน Multiphysics คือสามารถเอา6ศาสตร์ที่เห็นอยู่เนี่ยครับมารวมกันได้ด้วยแล้วทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายในแพลตฟอร์มเดียวกันเลยซึ่งเรียกว่า Ansys Workbench นะครับก็คือเป็นที่เดียวสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็อย่างที่ก็คือมันครอบคลุมฟิสิกส์เรียกว่าครบทุกด้านเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะทางด้าน fluid ของไหลนะครับ CFD หรือว่าทางด้าน structures นะครับstructural mechanics analysis อะไรอย่างนี้ทางด้าน finite element นะครับแล้วก็ electromagnetics อันนี้ก็ตามที่คุณนิทัศน์เรียนไปนะครับอันนี้จะเป็นหัวข้อหลักที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็มีทางด้าน semiconductor นะครับสารกึ่งเหนี่ยวนำแล้วก็เกี่ยวกับทางด้าน embedded software ด้าน critical safety นะครับพวกวงจรของรถยนต์หรือว่ายานยนต์อะไรอย่างนี้ครับเอามาใช้ได้แล้วสุดท้ายก็เป็นทางด้านที่เกี่ยวกับแสงนะครับ optical simulation ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเซ็นเซอร์หรือการที่ตามองเห็นหรือว่าเรื่องของเลเซอร์อะไรอย่างนี้เอามาใช้ simulation ได้นะครับทั้งหมดนี้สามารถเอามารวมกันได้แล้วก็ทำเป็น couple นะครับเป็นเรียกว่า multiphysics ได้เลยครับผมHara, I'm finished. Thank you. You can go ahead. As I mentioned previously, basically when you talk about the transformers, there are two categories for there. One is the power transfer and another one is the electronic transformers. So how Ansys can add value both in the power and electronics. Okay, so before going to that, we'll see like what exactly the power transformer and electronic transformer. Of course, you people are very well know all these products, but just to give a brief glimpse and how Ansys can add value. Okay, so basically the power transformers is nothing but the frequency is very low, where it is going to operate in the range of 50 to 60 hertz. Okay, or in the low frequency range basically, but the power rating of these transformers is very high in the range of megawatts. Okay, and it has basically from the Ansys point of Sorry. Okay, thank you. Just to add, just to tell you that it would be good, if you can mute yourself during the session, and if anybody has any queries, we'll give some time for the queries, so you can unmute yourself at that point of time and you can raise your queries. Okay, so thanks for that. So in the basically in the power transformers, we use the solvers called eddy currents as the electrostatic solvers, primarily to solve to do the electromagnetic simulations. And we will use the in the power transformers. Basically, they will use this kind of nonlinear steel materials to do this kind of power transformers. Whereas in the electronic transformers, the frequency range is very high. Okay, basically you can find it in these PCB boards and in the laptop motherboards and all. So these are the basic applications of those things. And the power rating is very low, and even the voltage it might be okay. So you can simply understand that the difference between the power transformers and electronic transformers, and the materials which are used in this electronic transformers are these the solid ferrites, and it's a linear permeable materials. Okay. So this is the basic difference between the power transformers and the electronic transformers. And hand over to Thanakos. Okay, thank you, Hara. ครับก็transformer หรือว่าหม้อแปลงไฟฟ้านะครับก็คือมีแบ่งกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่2กลุ่มนะครับก็กลุ่มแรกตัว power transformer ในที่นี้ก็คือหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังนะครับก็ตามที่ชื่อบอกก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีกำลังที่สูงนะครับก็ตั้งแต่กิโลวัตต์ถึงเมกะวัตต์เลยนะครับแต่ว่าในทางกลับกันก็จะมีตัว frequency ความถี่ครับที่ต่ำก็อยู่ในช่วง 50-60 เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในช่วงของstatic เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นตัวเวลาทำ simulation นะครับก็จะใช้พวกแนวเป็น eddy current solver หรือว่า electrostatic solver นะครับซึ่งพวกนี้มันจะเหมือนคำนวณในระดับ steady state นะครับแล้วในพูดถึงในแง่ของวัสดุนะครับส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโลหะที่เป็น non-linear นะครับซึ่งทางซอฟต์แวร์ก็สามารถsimulation ส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ
ต่อมาแบบที่2นะครับเป็น Electronic Transformer นะครับหรือว่าตัวหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็อันนี้จะเป็นหม้อแปลงที่มีกำลังต่ำนะครับตอนอยู่ในช่วงประมาณมิลลิวัตต์ถึงวัตต์นะครับแต่ว่าในทางกลับกันมันก็จะมีค่าความถี่ที่สูงนะครับเป็นหลักกิโลเฮิรตซ์เลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ตัวแอปพลิเคชันอันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกแบบมาเธอร์บอร์ดของแล็ปท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าPCB นะครับก็จะเป็นแนวหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้อันนี้นะครับส่วนนี้ก็อารมณ์คล้ายๆกันก็คือ current solver นะครับเป็นตัวหลักนะครับแต่ว่าก็จะมีเป็นการใช้ตัว transient solver ก็คือเป็นอารมณ์ที่มันเป็น dynamic นะครับไม่อยู่กับที่ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว excitation ที่ใส่เป็นอะไรนะครับในแง่ของวัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็นlinear permeability ก็คือมีความเหมือนกับว่ายอมรับให้ผ่านไปได้ที่เป็นแบบระดับ linear นะครับเพราะว่าตัววัสดุเป็น solid ferrite นะครับ Hara yes I'm done thank you So from the technical challenges point of view, basically in the transformer designs in the simulation, okay, so there is a lot of things because a simulation is a different from the physical from the physical testing or a physical build prototype building. So like what are the challenges basically you will face, and how we can address those things by using Ansys portfolios. So from the magnetic side, you have the non-linear materials to handle and the eddy currents because of this the leakage flux. You will get these eddy currents also, and the proximity and the skin effects need to be addressed, and the transient simulations where you would like to see the faulty scenarios. Okay, and as I mentioned previously, like the transient excitations, if you would like to see there is a transient excitation instead of a fixed frequency. Okay, I mean to say the sinusoidal current, if you would like to see some transient excitations, or there is a chance of 3D field effects, okay, where you want to understand the field effects due to the saturation on the cores. Okay, so all these are the challenges from the magnetics, whereas from the electrical field, to understand the dielectric strength of the insulation, it might be the permittivities and the shape. When you are optimizing the insulation shape, it might be okay, and the 3D effects, which are also the similar to the magnetic effects. Okay, in the 3D, like what are the challenges from the electrical point of view? So those kind of challenges also can be addressed by using this Ansys solutions. Okay, hand over to Thanakos. Thank you Hara ครับหน้านี้นะครับก็พูดถึงความchallenge นะครับความท้าทายในการที่จะออกแบบตัวหม้อแปลงนะครับซึ่งเขาก็แบ่งเป็น2เอฟเฟกต์หลักๆนะครับในที่นี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่อย่างแรกเป็นเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวกับทางด้านสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งก็จะมีผลมาจากที่เขาลิสต์มา6อย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวทางด้านของวัสดุนะครับที่เป็น non-linearหรือว่าตัวกระแสเอ็ดดี้นะครับที่เกิดจากที่จะทำให้เกิดตัวสารแม่เหล็กได้นะครับหรือว่าเป็นความใกล้ชิดการเอฟเฟกต์ความใกล้ชิดกัน proximity effect นะครับแล้วก็สามารถคำนึงถึงส่วนที่เป็นอย่างที่ผมเรียนไปคือทางด้าน transient excitation นะครับทำได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะดูตัวสนามแบบเป็น3มิติเลยอันนี้ก็สามารถซิมได้เช่นกันนะครับต่อมาเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดจากตัวสนามไฟฟ้านะครับก็อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัวgeometry ของเราขึ้นอยู่กับ shape ของเราว่าลักษณะของตัวหม้อแปลงเราเป็นยังไงนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลโดยตรงกับตัวสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็challengeอีกอันหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของการดูว่าไอ้ฟิลของสนามไฟฟ้าเนี่ยที่เกิดมาใน3มิติเนี่ยครับมันจะเป็นรูปยังไงแต่คือทั้งหมดที่ลิสต์มาในหน้านี้นะครับเป็น challenge ที่ Ansys เนี่ยสามารถแก้ให้ได้สามารถวิเคราะห์ให้ดูได้นะครับHara, I'm done. Thank you. You can proceed. So as I mentioned that to address those kind of different challenges from the magnetic as well as from the electrical point of view, Ansys has a comprehensive solution to address this kind of challenges. Basically, how we divided this, the complete simulation of this transformer is, initially the electromagnetic design, we call it as a magnetic, okay? So that is the origin, or you can call it as a starting point of the design. So there we used to do the complete electromagnetic simulations of the transformers, and the outcome which you are getting from the electromagnetic, like the losses, it might be from the cores and the winding, will be treated as an input for the thermal analysis.
and because the losses will be turned up into the heat. So here we are addressing the thermal phenomena of the transformer as well, and because this is also a major, major challenge. And apart from this thermal, okay, if there is any something noise or noise from the transformer windings, or it might be the magnet restriction, okay, which is happening on the core side, to address that, the displacement in the transformer cores due to the forces. So these are the major challenges, and to address these challenges, Ansys has divided into the three things. So those are the magnetic and the thermal and the mechanical point of view. So this is the basic workflow which Ansys can address to any one of the transformer industry. Hand over to Tanaku. Thank you ครับหน้านี้นะครับก็คือเหมือนโชว์ให้ดูครับว่า Ansys สามารถทำได้ทั้งหมดเลยจริงๆก็อย่างที่กล่าวไปนะครับมันสามารถทำ Multiphysics ได้หมดเลยก็คือเริ่มต้นมาก็เป็นตัวทางด้าน Electromagnetic นะครับตัวเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าก็เราสามารถอันนี้คือเป็นจุดเด่นของจุดหลักที่เราจะพรีเซนต์วันนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งพอเราหาค่า loss อะไรต่างๆมาพวกพลังงานที่สูญเสียไปเนี่ยเราสามารถเอาอันนั้นมาเปลี่ยนมาเป็นค่าว่ามันจะมาแปลงเป็นค่าความร้อนเท่าไหร่แล้วเราก็มาซิมต่อได้ว่าความร้อนนั้นเนี่ยจะกระจายไปที่ตัวชิ้นงานเราแบบไหนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่พอแค่นั้นเราสามารถที่จะเอาความร้อนเนี่ยมาพิจารณาว่ามันจะส่งผลทางกลทางตัวโครงสร้างของชิ้นงานเรายังไงก็คือมาใส่ตัวAnsys Mechanical ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เรียนมาคือ Ansys เนี่ยสามารถซิมได้เรียกว่าทุกด้านเลยแล้วก็สามารถเอามารวมกัน couple กันเป็น Multiphysics ได้นะครับทั้งหมดทำได้ภายในแพลตฟอร์มเดียวกันเลยนะครับyes So, as I mentioned, that to address those challenges from the electromagnetic and from the thermal and mechanical, of course, that is the idea. But to implement that idea to the operation, we should have some good tools in our hand. That then only we can able to implement all those kind of analysis. So from that, okay, you can see here, Ansys has a footprint in each and every physics, okay, which is addressing the lot of challenges from the each physics, either from the fluids or from the structures, from the electromagnetics, by using the below set of tools. So all these tools are self-explanatory. Okay, you can just go through it. Okay, so hand over to Tanakos. Okay. Thank you ครับหน้านี้จริงๆก็คือเขาแค่มา list ให้ดูเฉยๆนะครับว่าAnsys เนี่ยมี tools ชื่ออะไรบ้างนะครับคืออันนี้ไม่ได้เป็นด้านความสามารถนะครับแต่ list เป็นชื่อ tools นะครับอันนี้ก็เหมือนตามที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับว่าคือมันมีครอบคลุมฟิสิกส์ทุกด้านจริงๆนะครับก็6ตัวแรกนี่คิดว่าพูดไปแล้วนะครับแต่ตัวสุดท้ายก็เป็นทางด้านดีไซน์นะครับเป็นชื่อว่า Ansys Discovery อันนี้จะไม่พูดวันนี้นะครับแต่ว่าก็เกริ่นคร่าวๆว่ามันก็เอาไว้เหมือนกับว่าเหมาะกับคนที่จะดีไซน์ของซึ่งแบบว่าเวลาเราแก้ตัวโมเดลเราปุ๊บเราก็สามารถหาคำตอบได้เลยเดี๋ยวนั้นเลยนะครับก็เป็นตัวที่ช่วยในการดีไซน์เพื่อไว้ในตัวโปรโตไทป์ของเรานะครับyes So like that's fine, okay, like whatever we discussed previously, that's good, but so as I mentioned, okay, so to understand the complete physics, or like whatever we shown in the previous tool set of like how they are coupling, okay, that's where the challenge comes into the picture. So from the electromagnetic point of view, we are dealing with the Maxwell, the solver called the Maxwell, which will address the complete electromagnetic analysis of the transformer. So basically the input for this Maxwell is, okay, you can directly give the CAD import as an input, or you can create a user defined primitives, which is already pre-existed template geometries for there for this 3-leg core transformers. We can just with a click button option, you can able to create the geometry. And if this is for the power transformer or a distribution transformer. Whereas if there is an electronic transformers, then we have a analytical solution called PE expert, which is nothing but power electronic expert. So it has already the template based solution. It is just a click button solution, and it will suggest you the best optimized designs. And to optimize this, complete, either it might be the transformer, power transformer, or, electronic transformers, we can use the solution called Optimetrics, where you can do the parametric variations. You can create a parameter and you can vary that, and you can cross verify how it is affecting on my transformers, transformer outputs. And finally, once you completed the electromagnetic design, and you can export this, inductance values to the simpler circuit, okay, where we call it as a system level simulation.
It means to understand the complete system behavior, we can export this, inductance parameters to that, and we can cross verify the complete system. And finally, you can see the integrations between the other solvers with respect to the Maxwell to understand the parasitics in the bus bars of transformers. And there is, you can see in the bottom, there is a coupling from Ansys Maxwell to Ansys Mechanical to understand the structural behavior of the transformer, as well as to understand the temperature under the natural, under the natural phenomena. And if there is a fluid inside the transformers, and if you would like to see the fluid behavior and the temperature with respect to that fluid behavior, we can use the Ansys Fluent solution to address the complete problem. Hand over to Tanaku. Okay, thank you, Hara. ครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นฉากเป็นไดอะแกรมนะครับอธิบายว่าเราจะsolve เราจะทำตัวหม้อแปลงเนี่ยนะครับยังไงนะครับก็เริ่มแรกเลยนะครับมาจากตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Maxwell นะครับอันนี้เป็นตัวหลักที่ทำทางด้าน Electromagnetic นะครับก็สามารถคำนวณหาforce หรือหา loss ได้นะครับโดยที่ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับก็เริ่มแรกมาเนี่ยมันจะมี2 option ให้ก็คือถ้าเหมือนเรามีตัว CAD อยู่แล้วที่วาดมาจากซอฟต์แวร์อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถ import เข้ามาเลยได้นะครับหรือว่าถ้าเราไม่มี CAD เนี่ยจริงๆมันก็จะมีเป็นเทมเพลตนะครับของมันให้ว่าเราก็กำหนดไปพารามิเตอร์อะไรเท่าไหร่แล้วมันก็สามารถวาดตัวหม้อแปลงที่ว่าจะเป็น3ขาหรือกี่ขาอะไรก็ว่าไปนะครับก็วาดขึ้นมาให้เลยได้นะครับก็แล้วนอกจากนี้ก็ตรงส่วนของที่เขาเรียกว่า PE Expert นะครับอันนี้ก็เอามาเป็นเทมเพลตสำหรับตัวหม้อแปลงอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือใช้ Analytical Solution ในการแก้ปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นเทมเพลตให้มาเลยก็สามารถเอามาใช้ร่วมกันกับ Maxwell นี้ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เรียกว่า Optimetrics DX นะครับตรงด้านล่างนะครับก็อันนี้เป็นตัวที่ช่วยด้านการ Optimization สำหรับเวลาเราออกแบบหม้อแปลงนะครับก็คือเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดโดยที่เราอาจจะเสียวัสดุในการใช้น้อยที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อมาพอมาดูตรงด้านบนสุดนะครับที่เรียกว่า Sivala ก็คือพออันนี้มันเป็นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยใน Maxwell เนี่ยมันสำหรับแค่หม้อแปลงเฉยๆจุดเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Sivala ที่เราสามารถมาโมเดลในเลเวลที่เป็นทั้งระบบเลยก็ได้นะครับก็คือเอาเนี้ยมาใส่แล้วก็โมเดลทั้งระบบเลยได้ทีเดียวนะครับนอกจากนี้ทางด้านซ้ายล่างนะครับ Ansys Mechanical ก็อันนี้ที่ผมเรียนไปตอนแรกว่ามันเป็นตัวคำนวณทางด้านกลศาสตร์เนี่ยที่มีที่จะมารวมหรือว่า couple กับ Maxwell เนี่ยก็คือเพื่อมาช่วยในการหาค่าอุณหภูมิค่าความร้อนการกระจายตัวแล้วก็สามารถดูเรื่องความเค้นได้นะครับ stress strain ได้นะครับโดยที่ถ้าเราจะมาคำนึงถึงด้านของไหลก็จะเป็นทางด้านขวานะครับเรียกว่า Ansys Fluent อันนี้จะใช้ทางด้าน CFD นะครับดูเรื่องของไหลซึ่งเวลามา couple กับตัว Maxwell หรือทางด้าน transformer เนี่ยส่วนใหญ่คือมาดูช่วยในการระบายความร้อนของที่เป็นของเหลวที่อยู่ข้างในซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็คือเอา Fluent มาช่วยจับได้แล้วก็ดูการระบายความร้อนของไหลได้ครับand then Hara Yeah. So let's have a deep look onto what Ansys Maxwell is and why we are choosing this Ansys Maxwell as a electromagnetic solver. So this Ansys Maxwell is a generic electromagnetic solution. It's basically it's a finite element analysis solution. Okay, it's a generic electromagnetic. So it's not only dedicated for transformers. Even if you would like to work with a motor or a generator or any kind of electromagnetic application, it can able to solve the problem. And apart from this Ansys Maxwell has built on 4 basic Maxwell equations. So to understand those 4 basic Maxwell equations, so it has a 5 solutions called electrostatic, magnetostatic, eddy current, and a transient, both in electrical and magnetic solutions. So in the eddy current, we call it as, in the other way around, we also call it as a steady state solver. Because this eddy current solver will basically majorly used for this fixed frequency devices like transformers, where it can solve very quickly this kind of applications. And when it comes to the USP point of view or the beauty point of Ansys Maxwell, you can see it has a user defined primitives called UDPs.
Okay, it means a readily available 3-leg co-transformers, okay, where you can just select the template and you can input the basic data of the transformers, okay, and it will automatically create the complete FEA geometry for us, including the winding setup as well. Okay, and the next one is the PE expert, okay, where it is a template based solution which will help us to create the template, the basic electronic transformer templates for us with a single click button options. And apart from these things, Ansys has a strong multiphysics capability. As I mentioned that all electromagnetic applications are not related to only the electromagnetics, because there is many challenges from the other physics like thermal and from the mechanical as well. So to address those challenges, Ansys has a beauty called multiphysics coupling within a single platform called Ansys Workbench. And when it comes from the outcome point of view, all the electromagnetic outcomes like the forces, it might be okay. So whatever I have mentioned, it's just a partial list. You can do the lot more things in that. Okay, the losses it might be, or the forces you would like to compute, are the time induced effects, you can say. Okay, and if there's any short circuit forces which are acting on this winding point of view, and we can able to do that. And the forces on the core due to the magnetostriction also can be able to compute that. And finally, as I mentioned in the previous slide, there is a product called Optometrics, which comes along with the same bundle called, the product called Optometrics, which will help us to do the basic optimization, either in the size point of view, we can able to do that, or from the, the controlling circuit point of view, we can able to do the parametric optimization in that. Hand over to Thandapur. Thank you, Hara. ครับหน้านี้นะครับเป็นหน้าที่อธิบายนะครับว่า Ansys Maxwell เนี่ยเป็นยังไงและทำอะไรได้บ้างนะครับก็เริ่มแรกเลยก็คือมันใช้ Finite Element Analysis นะครับในการคำนวณตัวสนามแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งก็สามารถทำได้ทั้งแบบที่เป็น2มิติหรือว่า3มิตินะครับโดยที่จะมีตัวที่เรียกว่า solver เนี่ยนะครับมีทั้งหมด5แบบด้วยกันก็คือแล้วแต่จุดประสงค์ของการที่จะเอานำไปใช้ว่าไปใช้เกี่ยวกับอะไรนะครับโดยที่ส่วนใหญ่ในแง่ของหม้อแปลงเนี่ยนะครับก็ eddy current เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้มากที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ตัว frequency มันก็จะอยู่ที่ประมาณrange ไม่ได้กว้างมากนะครับแล้วมันก็จะอยู่ส่วนใหญ่อยู่ในช่วง steady state มากกว่าซึ่งในตัว eddy current solver เนี่ยมันก็คือเอาไว้แก้สำหรับตอนที่มันเป็น steady state นะครับแต่ว่านอกจากส่วนนี้เนี่ยตัว Maxwell จริงๆก็สามารถทำได้อีกมี solver อีก4แบบนะครับอย่างอื่นก็คือเป็นทาง static ของทางด้านไฟฟ้า static ของด้านแม่เหล็กแล้วก็เป็นทางด้าน transient ของไฟฟ้า transient ของแม่เหล็กก็ทำได้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับในอันนี้ส่วนที่อันนี้จริงๆเคยกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคือว่ามันมีเทมเพลตนะครับทั้งจากที่เรียกว่า UDP แล้วก็ PE expert นะครับคือตัว UDP เนี่ยก็จะเป็นเทมเพลตที่เราสามารถจะuser สามารถใส่ค่าพารามิเตอร์อะไรไปได้แล้วสุดท้ายมันก็จะสร้างเป็น geometry ของตัวหม้อแปลงไฟฟ้าให้เลยว่าสมมติ3ขาเนี่ยจะมีรูปทรงเป็นอะไรยังไงเราใส่พารามิเตอร์เข้าไปปุ๊บมันก็จะได้ geometry มาเลยนะครับไม่ต้องไปวาดในโปรแกรม CAD อื่นนะครับในส่วนของ PE expert ก็คืออันนี้จะเป็นในแง่ของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นเทมเพลตเหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้กับหม้อแปลงไฟฟ้าอัน UDP ที่ใช้กับหม้อแปลงกำลังนะครับก็คือเหมือนกันก็คือเราใส่พารามิเตอร์อะไรเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้เป็น geometry ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็สามารถไปโซลได้แล้วก็อันนี้ก็คือที่เคยเรียนไปแล้วนะครับว่ามีความสามารถด้าน Multiphysics ที่เป็นจุดเด่นมากๆของ Ansys นะครับเอาไปใช้กับศาสตร์อื่นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้าน CFD หรือว่า Mechanical ที่โชว์ไปก่อนหน้านี้นะครับก็เพื่อคำนวณการถ่ายเทการระบายความร้อนการนำพาความร้อนแล้วก็ผลที่จะเกิดกับตัววัสดุของเราหรือโครงสร้างของเราในทางกลศาสตร์นะครับก็สามารถคำนวณได้นะครับต่อมาถ้าพูดถึงในตัว Maxwell เองเฉยๆเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับมันก็คำนวณได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก force ที่เกิดจากแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นสนามไฟฟ้าความหนาแน่นของมันหรือว่าจะ loss ในแง่ของได้หลายๆแบบเดี๋ยวจะมีพูดถึงในหน้าถัดจากนี้นะครับว่าจะมี loss แบบไหนบ้างที่สามารถคำนวณได้นะครับแล้วก็สามารถดูได้ว่าตัวหม้อแปลงเราอิ่มตัวเมื่อไหร่ในอะไรอย่างนี้มันจะอิ่มตัวไหมอย่างนี้ก็คือค่าพวกนี้สามารถหาได้หมดเลยจากใน Maxwell นะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ในด้านของ Optimatics ก็คือเป็นตัว Optimization นะครับก็สามารถอันนี้ก็คือเหมือนที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าเราสามารถ Optimize เนี่ยตัวแบบของเราตัวแบบหม้อแปลงของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในที่นี้ก็คือเราสามารถได้ผลลัพธ์ที่มากที่สุดกำลังที่ดีที่สุดโดยที่เราเหมือนกับว่าใช้วัสดุได้น้อยที่สุดนะครับก็คือเป็นช่วยในการcost saving ประหยัดได้นะครับอันนี้ซอฟต์แวร์สามารถทำได้เหมือนกันครับผมอันนี้ As I mentioned that Ansys has whatever the apart from the previous capabilities, okay, there is few more capabilities which will help a lot for this transformer simulations are auto adaptive meshing technology. Basically, the quasi-static solvers like either a magnetostatic or electrostatic, and this steady state or eddy current solver uses this auto-adaptive meshing technology. When I say auto-adaptive meshing technology, this will automatically create the mesh as per the, to increase the amount of accuracy. So the only thing as an engineer we need to tell them like what must be the the energy error convergence. Okay, it is not as it's not a tough task because even if you don't know about anything while doing the meshing, automatically the solver will create the mesh for us. So the only thumb rule is that okay, always better to create equilateral triangles on the mesh if it is a 2D. Whereas if it is a 3D, so if you can have a proper tetrahedrals over the mesh, okay, then it would be fine enough. Okay, so that is the basic idea to represent the mesh. But the beauty in Ansys is it will automatically create the meshing for us, because as we are not a mechanical engineer, we are not a good in meshing point of view. So Ansys electromagnetic solver will help us to create the mesh. Hand over to Dhanuko. Thank you, Hara. ครับอันนี้ก็เป็นความสามารถอีกอันหนึ่งของ Maxwell นะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นความสามารถที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับก็คือการสามารถที่จะสร้าง mesh ที่เป็นแบบ adaptive ได้แล้วก็คือเป็นแบบออโต้ได้เลยนะครับก็คือหมายความว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถที่จะรู้ว่ารู้คร่าวๆได้ว่าส่วนไหนของโมเดลที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันจะต้องมีความละเอียดมากซึ่งพอมันรู้ส่วนนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะออโต้ adaptive เลยก็คือหมายความว่ามันก็จะทำ mesh ตรงส่วนนั้นเนี่ยครับให้มีความหนาแน่นมากขึ้นเพื่อที่ว่าจะสามารถจับตัวผลลัพธ์ที่ได้มาก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับก็คืออันนี้เป็นความสามารถด้าน auto adaptive meshing ซึ่งก็ใช้ได้ทั้งแบบที่เป็น2มิติแล้วก็3มิติเลยนะครับโดยที่2มิติก็จะใช้ mesh ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับถ้าพอเป็น3มิติมันก็จะเป็นในส่วนของ tetrahedral ก็อันนี้ก็คือจะช่วยตัว user โดยที่เราไม่ต้องมานั่งสนใจว่า mesh เราดีพอไหมหรือว่ามันจะผลลัพธ์มันจะเที่ยงตรงหรือเปล่าเนื่องจากว่า mesh เราอาจจะไม่ดีอะไรอย่างนี้คือไม่ต้องสนใจเรื่องนี้เลยอันนี้เป็นความสามารถของ Ansys Maxwell ที่ทำให้อัตโนมัติเลยครับเพราะฉะนั้นก็คือสามารถมั่นใจได้ว่าผลลัพธ์ที่เราได้มาเนี่ยจะมีความแม่นยำสูงนะครับSo apart from these things, okay, whatever we have shown, that is pretty good. But whereas many people will bother about the material library. When you are defining the simulation, obviously you need to consider the material which will tell us about the physics of that particular product. So in Ansys, you no need to struggle to go for the material. It will, with a single click, you can able to access the complete material library. So here Ansys has a material library. More or less it can address the major standard material libraries, but still in case if you don't have that material, whatever you are looking for in this database, you can create your own material database. So that is the flexibility of Ansys. Either you can use the material which is available in the material library, or you can create your own material library. Okay, hand over to Dhanuko. Thank you, Hara. ครับหน้านี้ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งนะครับของคุณสมบัติหนึ่งที่ Ansys มีนะครับก็คือ Ansys เนี่ยมีคลังเป็นดัตต้าเบสของคุณสมบัติของวัสดุต่างๆบนโลกเนี่ยครับที่ใหญ่มากซึ่งคลังนี้ก็คือเรียกว่า Granta นะครับคือถ้าจริงถ้าไปดูตัว flow chart ที่เคยเสนอไปก่อนอันนี้ก็จะเห็นแถบหนึ่งที่พูดว่า material คือนั่นแหละเป็นคลังวัสดุต่างๆเลยที่ Ansys สามารถดึงเอามาใช้ได้กับฟิสิกส์ไหนก็ได้ในที่นี้ที่เราพูดถึงกันอยู่ก็คือเป็นทางด้านของElectronics หรือ Maxwell นะครับก็คืออันนี้ดึงตัวคลังกับ Granta มาใช้ได้เลยแต่ถ้าในกรณีที่วัสดุเราอาจจะแบบว่า
มีความจำเพาะเจาะจงมากหรือว่าแบบว่าไม่ค่อยแพร่หลายใช้กันแพร่หลายนะครับซึ่งคราวนี้อาจจะไม่มีในกรณีนั้นเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มไปเองได้ด้วยนะครับก็ใส่ค่าไปเลยว่าอยากได้ค่าตัวคุณสมบัติพารามิเตอร์นี้เท่านี้อะไรอย่างนี้แล้วก็เซฟไปในตัวครั้งนี้ได้เอาไปใช้ในอนาคตครับ Yes. So whatever we shown is basically on the USP or the beauty of the electromagnetic solver. But when it comes to the real point of scenario, what are all the things it can doable by using this electromagnetic solver? Yes, whatever we discussed is the USP of that product. But what about it can do when it comes to the physical scenario? So here is a self-explanatory side. So Tanakon, I'm directly jumping into that and you can explain there because this is just a separation slide. Yes. So the first thing is the stray losses calculation. As you know that, many of you are very well aware of this transformer, and you know how important is the stray loss calculation for the transformers. So basically, in Ansys, we use this eddy current solver. As I mentioned, the steady state solver, which is called as a fixed frequency solver. So that will use us to build this kind of a model. And here in this application, we have used this UDPs, user defined primitive, to build this 3-leg core transformers. And along with this, we have represented the tank as well as with the impedance boundary regions. Okay, and along with that, you can see there we have computed, we have inbuilt this clamp plates as well as the tie plates because basically the stray load losses are majorly occur on these structural parts because of this leakage flux, which is interacting with these structures to create this eddy current, this circulating currents inside of that. And that would be the major contributors for the stray loss computation. And if you can look into this, the reason why simulation is required here is basically the user is started with a generic, a solid body, but at that point of time they came up with a losses of 3 kilowatt. But if they modified that to a slotted structure, then you can see the losses has reduced to this 2 kilowatt. Okay, so this is the modification, and this kind of analysis can be easily performed in the simulation. And if you would like to do the same kind of setup in the physical prototype, that will cost you a lot. And hand over to Tanako. Thank you, Hara. ครับก็ส่วนแรกที่จะพูดถึงกันนะครับก็คือเป็นในแง่ของตัวการคำนวณ stray loss นะครับก็อันนี้ตามที่เรียนไปนะครับสามารถใช้ตัวที่เป็น steady state solver อย่าง eddy current solver ได้นะครับในโปรแกรม Maxwell นะครับแล้วทางด้านของตัว geometry นะครับก็สามารถใช้ตัวที่เป็น UDP เนี่ยสร้างขึ้นมาได้เลยเพราะว่ามันเป็น template ให้อยู่แล้วนะครับโดยที่ตัวstray loss เนี่ยนะครับมันก็จะมาจากตัว leakage flux นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถเอามาคำนวณได้ว่ามันจะสูญเสียไปเท่าไหร่แล้วก็สามารถที่จะหาดีไซน์ที่มันจะทำให้สูญเสียน้อยลงได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างรูปด้านล่างซ้ายมือเนี่ยครับที่เขายกให้เป็นตัวอย่างก็คืออย่างตอนแรกนี่ก็คือเป็นแบบที่เหมือนเริ่มต้นมานะครับว่าก็คือเป็นแผ่นเป็นแท่งเป็น solid มาซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เกิด stray loss ถึง3 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็จากการที่ใช้ซอฟต์แวร์คำนวณเนี่ยสุดท้ายเขาก็ได้เป็นตัวดีไซน์เป็นรูปแบบที่มันทำให้เกิด stray loss ที่น้อยลงนะครับก็คือโดยการเพิ่มในตัวที่เป็น slot นะครับที่เป็นช่องว่าง3ขีดข้างล่างนี้ขึ้นมานะครับแค่นี้เองครับมันทำให้ตัว stray loss เนี่ยลดลงมาเหลือ2 กิโลวัตต์ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าความเป็น beauty นะครับของ simulation คือเป็นความดีที่ใช้ simulation เพราะว่าอันนี้เราแค่ดูในซอฟต์แวร์เราก็สามารถดูได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปทดลองของจริงซึ่งไม่จะเสียตังค์อะไรมากอันนี้ดูจากซอฟต์แวร์ก็สามารถหาได้เลยว่ารูปแบบไหนที่มันจะดีที่สุดสำหรับดีไซน์ของเราแล้วก็ดีที่สุดในแง่ที่ว่าเสียค่าสูญเสียตัว stray loss น้อยที่สุดได้นะครับแต่จากทั้งหมดจากซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับไม่ต้องรอใน physical testing ใน lab
And here is another example. You can see this, like how this stray losses are going to be affected with this linear and non-linear material database. And when you are basically why we used to do this kind of a linear or a non-linear boundary condition is due to the skin depth regions. Okay, if your skin depth is very small, then obviously we will recommend the customer to go with non-linear boundary conditions. And you can see, if any solver, okay, it's not that only Maxwell, maybe the competition also can offer you the the solution for transformers. But what Ansys can add value, the reason why Ansys is more accurate compared with other solvers here is basically they will offer you this linear boundary. Yes, we can also do that linear boundary, and here you can get the results. But whereas if your skin depth is very small and you have to consider this non-linear boundary, so in that case, we are getting approximately the 15% higher, okay, compared with the linear boundary, and which is much more, I mean to say, closer to your whatever the results you are tested in the physical things, okay. So that is the reason Ansys is a much more accurate compared with the other solutions, which can offer you the non-linear boundaries as well. Hand over to Tanako. Thank you ครับหน้านี้นะครับก็คือพูดถึงว่าที่ทำไมเราพูดว่า Ansys มีความแม่นยำมากกว่านะครับมันไม่ใช่แค่เรื่อง mesh หรือเรื่องอื่นๆนะครับมันก็ถ้าในแง่ของ stray loss นี่นะครับที่ Ansys มีความแม่นยำมากกว่าซอฟต์แวร์อื่นเพราะว่าตัว boundary เนี่ยคือปกติซอฟต์แวร์อื่นจะคำนวณได้แค่ linear เฉยๆนะครับแต่ Ansys เนี่ยนอกจาก linear แล้วยังสามารถที่จะคำนวณ non-linear boundary ได้นะครับก็ซึ่งมันก็สามารถมีค่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงความเป็นจริงมากขึ้นนะครับอย่างในกรณีนี้นะครับเขาก็เทียบให้ดูว่าพอเป็นลีเนียร์กับนอนลีเนียร์ค่ามันต่างกันถึง 15% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปใช้ลีเนียร์เนี่ยกลายเป็นว่าเราคำนวณค่าที่ต่ำกว่าความเป็นจริงถึง 15% มันก็อาจจะทำให้การออกแบบเราไม่ถูกต้องได้นะครับแต่กับการถ้าเราใช้ Ansys แล้วใช้ non-linear boundary condition เนี่ยมันก็จะทำให้มีคำตอบผลลัพธ์ที่มีความแม่นยำมากขึ้นSo apart from the stray load losses, we can also compute the tank wall losses, which are basically due to this bus bars, okay. And you can clearly have a look on here, this loss density inside the tank wall because of this bus bars, and the losses are varied in the form of a diagonal, because this density is completely varying in this LV bus bars in the diagonal form. You can see how the bus bars are accumulated in the diagonal form, and this will help us to compute this tank wall losses also. So hand over to Tanakons. And here is just an example we are showing to just how we can compute the tank wall losses in a different scenario as well. Okay, hand over to Tanakos. Okay, thank you. ครับหน้านี้ก็มาให้ดูนะครับว่าเราคำนวณค่าการสูญเสียของแทงวอลได้ยังไงแทงวอลลอสเนี่ยได้ยังไงนะครับก็ดูจากภาพตรงกลางด้านล่างนะครับอันนี้ก็คือเป็นให้หน้าตัดให้ดูนะครับว่าดูจากตัวแทงวอลข้างนอกเนี่ยจะสามารถเห็นได้เลยว่าลอสเนี่ยมันเหมือนกับว่ามากที่สุดอยู่ส่วนไหนนะครับก็เห็นว่าเป็นสีเขียวตรงกลาง3จุดนะครับซึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่ามันเกิดมาจากการที่ว่าถ้าดูภาพด้านซ้ายมือนะครับเขาตัดให้ดูด้านในนะครับก็เพราะว่าตรงส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันก็คือเป็นตัวที่บัสบาร์มันพาดผ่านนะครับเป็นตัวเฉียงๆนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่จะมีค่า loss มากที่สุดนะครับซึ่งซอฟต์แวร์ก็สามารถที่จะ simulate แล้วก็เหมือน capture ได้ถูกต้องนะครับตามหลักที่ตามเซนที่เราคิดมานะครับแล้วก็สามารถมาพอตเป็นคอนทัวร์อย่างที่เห็นตรงรูปตรงกลางเนี่ยได้ว่าตรงส่วนไหนเนี่ยที่จะมี loss มากที่สุดแล้วก็มีค่าประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ That is basically about the stray losses as well as the tank losses, and there is a few more challenges, and I can feel that most of our transformer industry people are struggling with this kind of problems. Basically, that is called inrush currents. I mean to say the heavy amount of currents during the switching operations when there is a sudden switching operations. You can see here we have considered an example of five core, 5 limb transformers.
So there we have implemented a small operation of the switching where it will show an effect on the inrush currents. If you can see, this is an example of magnetizing current in the starting and how it is properly aligned. But when there is a sudden switching operation has done, how the current, the magnetizing the current has been, increases drastically. Okay, and you can see in this point of time whether our windings or whether our transformer can able to withstand this much of inrush currents or not. Okay, and how it is going to affect. And later, after certain point of time, again it is settled down. But the point here is how it can withstand this kind of currents. Okay, because basically when you are going for a physical testing, sometimes it may fail, because if you haven't modeled properly. But in case if you are doing the same kind of scenario or same kind of testing visually in the simulation itself, we can able to avoid those kind of misoperations, and you can easily pass the test. So that's how you can avoid those kind of misoperations during the physical testing. Otherwise, again, you need to do the modifications and you need to do the testing again. Okay, hand over to Thanakos. Thank you, Hara. ครับหน้านี้นะครับก็จะพูดถึงในตัวที่เรียกว่า inrush current หรือกระแสที่พุ่งเข้ามาอย่างแรงนะครับสำหรับตัวหม้อแปลงที่มี5ขานะครับซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ปกติทำได้ยากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะทำเป็น experiment กันเป็นแบบจำลองในห้องแลบกันใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะเสียเวลาแล้วก็เสียตังค์เยอะนะครับแต่ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถที่จะจำลองส่วนนี้ให้ได้เลยนะครับก็คือเวลาที่มี inrush current ก็คือเหมือนเวลาเราสับสวิตช์เข้ามาแล้วกระแสไฟพุ่งมาอย่างแรงเนี่ยนะครับมันก็สามารถถ้าดูภาพตรงกลางกราฟตรงกลางนะครับจะสามารถคำนวณได้เลยว่าค่าพีคสูงสุดเนี่ยมันจะมีค่าประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาไอ้พีคเนี้ยไปเช็คดูได้ว่าตัววัตถุของเราเนี่ยตัวหม้อแปลงเรามันทนตัวนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถดูได้ว่าไอ้ตัวพีคเนี่ยมันสุดท้ายแล้วมันจะกลับไปตัวอยู่ในสเตทแบบเดิมใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับก็คือตัวข้างหน้าก่อนที่จะพีคกับข้างหลังก่อนที่จะพีคเนี่ยก็คือเป็นตัวสเตทที่มันก่อนที่จะสับสวิตช์นะครับแล้วก็สเตทที่หลังจะสับสวิตช์แล้วก็ผ่านไปนิดนึงพอให้แบบว่ามันกลับมาอยู่ในรูป steady state ได้นะครับก็อันนี้ทั้งหมดเนี้ยซอฟต์แวร์สามารถคำนวณได้เลยดูให้ได้แล้วก็แทนที่เราจะต้องไปเสียเงินเสียเวลาทำเทสแล้วก็อาจจะพังด้วยถ้าเหมือนกับว่ามันไอตัว inrush current มันพุ่งเข้าแรงเกินไปเราไม่จำเป็นต้องทำของตัว physical test เลยเราก็ใช้ซอฟต์แวร์ดูค่านี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการออกแบบหรืออยากเทสจริงๆสุดท้ายก็คือเราเป็นการลดตัว prototype ได้ก็ลดค่าใช้จ่ายครับแล้วก็ลดเวลาได้ต้องทำเป็นก้อนใหญ่ So here is a short circuit forces, basically like how we can implement those short circuit effects in this kind of transformers. So that is the major question basically people will ask us. Even I know like a few people from the transformer industry are going to test this kind of test. Okay, but I'm pretty sure that this is a very costlier thing. So how we can avoid these kind of things by using the simulation point of view. So basically in the simulation, we will create the setup, like whatever the switching condition you would like to test. In case if you would like to short circuit the winding at a particular time period, you can able to do that by creating a shunt switch across that particular winding with respect to the ground, and we can able to set up that kind of testing. Okay, and we can see how much effect it is creating on other windings and how it is creating the stress on this transformer windings and all. And as an engineer, we can validate that by analyzing the result. We can also pretty sure that whether our transformer can withstand that kind of a short circuit effect or not. And when it is going for the physical testing, it can easily pass whatever the test we have. You can see here, this is a delta in the primary side, and in the secondary there is a connection of delta as well as a star. And here we are connecting a mechanical switch, and this is going to be short circuited at a point of 8 milliseconds. And you can see how the stress levels has increased on these things. And due to these stresses, there is an act of forces, axial and radial forces, which are acting on these windings. So this kind of things can be easily tested in the virtual, and we can easily cross check whether our design can withstand such kind of things or not, and which will help us to pass the test
in the physical testing. Of course, we cannot avoid the physical testing, but the repetitive kind of physical testings can be avoided without any misfire in the physical testing. And over to Thanos. Thank you, Hara. ครับอันนี้ก็เป็นความสามารถในการที่จะคำนวณหาค่าของ force เนี่ยนะครับตอนที่เซอร์กิตได้นะครับก็คือเราสามารถจะรู้ได้เลยว่าถ้าเราสมมุติลอง sub switch มาเนี่ยตัวค่าไอตัวกระแสนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่แล้วก็จะมีค่าสูงสุดเท่าไหร่รวมทั้งถึงค่าของที่เป็น stress หรือความเค้นนะครับบนตัวขดลวดเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถรู้ได้ว่าตัว winding หรือขดลวดเราเนี่ยควรจะต้องมีความทนทานค่าอย่างต่ำได้อย่างน้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งก็จะเป็นการช่วยลดจำนวนการที่เราจะต้องไปเทสของจริงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงในโลกของจริงคือเราใช้ซอฟต์แวร์ทำแทนได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเราจะมาเทสตอนครั้งสุดท้ายจริงๆเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ไอเดียมาแล้วว่ามันจะประมาณเท่านี้นะตัววัตถุเราเนี่ยน่าจะทนตรงนี้ได้แล้วก็จะสามารถทำเทสได้ภายในทีเดียวเลยไม่ต้องมานั่งทำเทสหลายรอบซึ่งก็เสียเวลาแล้วก็เสียเงินเลยครับก็อันนี้ซอฟต์แวร์สามารถทำได้เลยครับAnd to compute the instantaneous forces on this kind of a smaller transformer instead of a bigger it might be, and to want to see the force densities which are acting on the windings in the turn by turn also we can able to do that. And you can see here this is it's a kind of bit a normal transformer where we are able to find the 1/4 of the model. Okay, so that is the beauty of FEA analysis. Here you no need to do the complete setup of the transformer. You can see here this is the physical prototype and how we are modeling the transformer in the FEA analysis. And here if you can see this, we have modeled only the 1/4 of the model out of the complete model. So this I can say it's not even 1/4, I think it's 1/8 model. Okay, because we have modeled only this part. Okay, so here we can able to see the instantaneous forces which are acting due to the DC as well as the AC components, and we can compute the Lorentz forces which are acting on that. Hand over to Thanos. ครับอันนี้ก็มาเป็นคำนวณตัวช็อตเซอร์กิตฟอร์สเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสำหรับกรณีที่ตัวขดลวดเนี่ยมันเป็นทรงเหลี่ยมนะครับโดยที่เราจริงๆเวลาเราคำนวณอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำซิมูเลชันอย่างหนึ่งนะครับคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบว่าทั้งโมเดลทั้งหมดนะครับเราสามารถตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการที่จะซิมมาได้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องให้ตัว boundary condition ของมันให้ถูกต้องนะครับตรงส่วนด้านขอบด้านข้างนะครับแต่ว่ามันก็จะช่วยทุ่นในเวลาในการจำลองได้นะครับแล้วก็สามารถดูเฉพาะส่วนที่เราต้องการดูได้ในกรณีนี้เนี่ยเราก็ใช้ตัว edit current solver นะครับทำได้ทั้ง2มิติ3มิตินะครับโดยที่ก็จะมาสามารถหาค่าไอตัว force ที่มันเกิดขึ้นบนขดลวดเหนี่ยวนำเนี่ยได้ว่าเกิดขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ดูเป็นเหมือนความหนาแน่นของมันการกระจายตัวของมันได้เลยครับบนตัวขดลวดเหนี่ยวนำYes, so previously we have seen if there is a rectangular kind of one, but whereas if there is a cylindrical, then how we need to represent that? Okay, we cannot use the symmetry of that. So at that point of time, how we need to do that? So Ansys has a beauty called rotating with respect to z-axis system. So it means that you can, if there is a cylindrical, cylindrical structures, so you no need to model the complete cylindrical structures. You can see here, out of this complete cylindrical structures, I have just modeled the one section of this part. Okay, you can see just the radial part of the section, and you can model each turn by turn, and you can cross verify that the force acting on the each and every part. And if you can clearly look into this, the force which are near to this windings is the force acting on this winding is very high. And as I mentioned previously, on this kind of things also we can able to compute the forces which are acting on each and individual turns. We can able to do that. And apart from the axial and radial forces, you can also see the counterplots in the form of force density acting on this particular strands or acting on the particular turns. We can able to see that. Okay, hand over to Thanos. Thank you ครับก็หน้านี้นะครับมาคำนวณมาคำนึงถึงหม้อแปลงในลักษณะที่เป็นรูปคล้ายๆทรงกระบอกนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยการที่เราจะ simulation เนี่ย
มันก็มีเทคนิคในการที่จะทำโดยที่เราสามารถตัดรูปแบบมาตามรัศมีของมันได้นะครับอันนี้ก็ถ้าศัพท์ทาง mechanical เรียก axis symmetry นะครับเพราะว่าก็พอเราหมุนอันนี้ไปครบ360 องศามันก็จะ represent ตัวทั้งก้อนที่เป็นตัวทรงกระบอกได้แต่นี่คือเราตัดมาแค่นี้ก็สามารถซิมได้นะครับโดยที่อันนี้ก็เหมือนเดิมครับเราก็สามารถดูได้ว่าค่าความหนาแน่นของฟอสของแต่ละจุดจะเป็นยังไงพอออกมาเป็นคอนทัวร์ให้ดูซึ่งก็แน่นอนว่าส่วนที่ใกล้ตัวแกนตรงกลางนะครับมันก็จะมีฟอสที่มากกว่าตรงส่วนที่เป็นข้างนอกนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็สามารถคำนวณได้เป็นทั้งฟอสที่อยู่ตาม axial ก็คือตามแนวแกนนะครับแล้วฟอสที่อยู่ตาม radial ก็คือเป็นตามแนวรัศมีของมันได้นะครับดูได้ทั้งสองทิศทางแล้วก็ยังสามารถคำนวณหาค่า stress ได้อีกด้วยนอกจากตัวฟอสyes sir yes. So that is about the short circuit forces, and there is another important aspect called this insulators, insulating the material designing for this kind of transformers, whether it is a power transformers or whatever it might be, or a distribution transformers. So this insulation will also plays a crucial role in this because it will avoid the misfire of these windings or the short circuits. Okay, so all of these things will lead to a bigger, I can say, it will create a lot of impact on our performance of the machine. So to understand that, basically people will use this electrostatic solution in the Maxwell, which will help us to understand the electric field intensity on this insulators, and this will create an understanding of whether this can withstand the dielectric with capability of that insulator or not. Okay, with that electric field. And you can see here if you can have a look on this, we can able to model this kind of even the oil and to understand the dielectric properties of that. Okay, and by using this electrostatic field solver, and apart from that, we can also see the counter plots for the electrical field and the vector plot and the voltage plots in the between the windings. And we can see here there is a reduction in the electric field stress on the outer layers, but it has very dense electric field stress on this kind of near to this the windings on the top on the corner regions. And over to Thanakos. Thank you ครับหน้านี้นะครับก็เป็นออกแบบหรือดีไซน์นะครับตัวฉนวนป้องกันสนามไฟฟ้านะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยในตัวของ Max เนี่ยที่จะใช้ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า electrostatic นะครับเพราะว่าเรามุ่งเน้นไปที่ตัวelectric field นะครับตัวสนามไฟฟ้านะครับก็คืออันนี้สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันก็คือดูว่าพอมีฉนวนที่มีคุณสมบัติอย่างนี้เราใส่วัสดุอะไรเงี้ยตัวคุณสมบัติวัสดุลงไปแล้วเราก็ทำ simulation ขึ้นมาเราสามารถดูได้ว่าตัวสนามไฟฟ้าเนี่ยที่ออกมาสุดท้ายเนี่ยจะเป็นค่ายังไงนะครับแล้วมันจะมาขัดกันไหมนะครับระหว่างตัวขดลวดที่อยู่ติดกันสองตัวนะครับซึ่งอันนี้เขาก็พอให้ดูว่าตัวสนามไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับตามรูปข้างบนแล้วก็ตัวที่เป็นโวลต์ข้างล่างเป็นยังไงนะครับที่เกิดจากผลที่มาจากตัวฉนวนที่กันมาให้นะครับซึ่งก็ในกรณีนี้ถือว่ากันได้นะครับไม่มีปัญหาครับ So apart from that, if you can look into this, okay, here we are addressing a few more complex insulation system designs like a pressboard collars or the oil-based, the pressboard collars. We are able to address this. The reason why we are mentioning this is once you understand the electric stress behavior on this particular insulating materials, so this will give us an idea on the stress which are accumulated on these insulators. So once as an engineer, we can give a clearance on those particular parts to mitigate the faults, the faulty scenarios. So that will help us to reduce this kind of, whatever you can name it as, either it might be the complaint, the issues which are coming from this our customers. Okay, they will say that, this is every time it's going to be failed. So those kind of issues can be mitigated in the by doing this kind of virtual simulation for this complex kind of insulating systems as well. Hand over to Thanakos. Okay, thank you ครับอันนี้ก็เป็นการออกแบบฉนวนกันกระแสไฟฟ้าเช่นกันนะครับแต่ว่าไอ้หน้าก่อนหน้านี้นะครับคือมันจะฉนวนจะอยู่ตัวข้างในนะครับระหว่างขดลวดนะครับแต่อันนี้เนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่อยู่ด้านนอกนะครับซึ่งเขาเรียกกันว่า pressboard collar นะครับ
โดยที่ภาพ simulation ที่อยู่ด้านล่างขวาเนี่ยครับก็โชว์ให้ดูว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยเมื่อเจอกับไอตัวฉนวนนี้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็อย่างที่เห็นว่าตัวด้านนอกของไอตัว pressboard เนี่ยนะครับมันก็เป็นสีน้ำเงินก็คือในที่นี้ก็คือหมายความว่าไอสนามไฟฟ้าเนี่ยแทบจะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลยนะครับก็คือหมายความว่าตัวฉนวนเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันได้ดีได้ถูกต้องนะครับก็คือตัวซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถมาคำนวณได้ว่าฉนวนที่เราจะใช้เนี่ยเราก็ใส่คุณสมบัติไปว่าฉนวนเราเป็นวัสดุอะไรมีความหนาหรืออะไรในขนาดไหนนะครับเราก็ซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถมาคำนวณได้ว่ามันจะป้องกันสนามไฟฟ้าไม่ให้มันรั่วไหลออกมาจากข้างนอกได้เกินขีดที่เราบอกว่ากำหนดไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถทำได้จากซอฟต์แวร์ครับ And here is, the one more added advantage of this Ansys solution called to compute the short circuit impedance, or we'll treat that as, the leakage inductance. So basically, to model this kind of applications, obviously we will use this kind of turn-by-turn model where you can see we are using this rotating with respect to Z coordinate system sketcher, where we are modeling each and every turn by turn. And there is, we can able to model the specific ampere turns, which will help us to understand the accurate behavior of these flux lines or this leakage flux. Okay, which will help us to understand to understand the leakage reactances, and this can be easily, this leakage reactance can be directly computed between the energy between those windings. And you can see here, basically they will use this inductance matrix also to compute this kind of a leakage reactances. Okay. And the major important factor to compute this kind of leakage reactances is the gap between those LV and HV voltages, and which we can easily model in this kind of either in the 2D platform or in the 3D platform. And whereas if it is a cylindrical, then it is fine. But whereas if it is a rectangular kind of a coils, obviously we should strictly go with the 3D simulations. So that's where the challenge comes into the picture. But if it is a cylindrical coils, then we can simply model either by using this kind of a 2D structures, or you can use this kind of a stranded coil 3D structures also. Hand over to Tanku. Thank you, Hara. ครับหน้านี้นะครับก็มาพูดถึงการคำนวณค่าของที่เรียกว่า leakage reactance เนี่ยนะครับซึ่งมันก็คือเป็น leak ที่เกิดจากช่องว่างระหว่างขดลวดไฟฟ้าแรงสูงกับแรงต่ำนะครับ HV/LV นะครับแล้วก็ตัว Maxwell เนี่ยคือ Maxwell สามารถคำนวณหาค่านี้ได้นะครับไม่ว่าจะทั้งในแบบที่เป็น2มิติหรือ3มิตินะครับโดยที่ถ้าตัวหม้อแปลงเราเนี่ยมันเป็นทรงลักษณะคล้ายๆกับทรงกระบอกนะครับเราก็จะสามารถทำได้ทั้งแบบ3มิติซึ่งก็คือรูปร่างตรงกลางเนี่ยนะครับสีแดงๆกับเหลืองนะครับหรือจะทำเป็นแบบ2มิติก็ได้ก็คืออารมณ์คล้ายๆเดิมอย่างที่ผมเรียนไปก็คือทำเป็นอารมณ์ Ansys symmetry นะครับก็คือตัดมาตามแนวรัศมีมาแนวหนึ่งซึ่งพอทำเป็น2มิติเนี่ยเราก็สามารถที่จะพลอตหาค่าที่มันแบบละเอียดมากขึ้นได้อย่างในนี้เราก็สามารถโชว์เป็นตัวฝักลายเป็นฟิลมาได้เลยนะครับมันสามารถดูรายละเอียดที่ลึกขนาดนั้นได้นะครับแต่ในกรณีที่หม้อแปลงเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็มีกรณีเดียวก็คือต้องทำเป็น3มิตินะครับแต่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ And this is one of the important feature to compute the core losses, because when you're talking about the transformers, obviously people will ask us that whether it can compute the core losses or not. So from that point, we can proudly say that Ansys can able to compute these core losses by using the method called TN match. Okay. Of course, many of you are familiar with this method, and here basically we will use the losses with respect to the loss curves to compute this core loss coefficients called KH, KCR, KE, which is nothing but the hysteresis, eddy current, and the excess the constants. Okay, and which will help us to compute the complete core losses here. Okay, so this is basically which will help us to do the complete core losses analysis part. Okay, and hand over to Tanakos. Okay, thank you, Hara. ครับหน้านี้ก็คือโชว์ให้ดูนะครับว่าMaxwell ก็สามารถที่ค่าที่เรียกว่า core loss หรือloss จากตัวแกนเหล็กตรงกลางได้นะครับโดยที่ตัวค่า
core loss เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดจากตัว3ค่าหลักๆนะครับก็คือเป็น eddy loss hysteresis loss แล้วก็ excess loss นะครับโดยที่แต่ละตัวมันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น coefficient ของมันเองนะครับแล้วก็เอามาใส่สมการซึ่งมันก็สามารถคำนวณหาค่าโดยรวมทั้งหมดของ core loss ขึ้นมาได้ก็ตัวเวลนี้ก็ใช้เป็นแบบ transient solver นะครับแล้วก็เอามาใช้แก้ได้เหมือนกันครับผม And when the transformer is under the load conditions, then how it is going to behave and what kind of scenarios we can able to expect. So all this kind of analysis we can able to implement here. And if you can have a look here, we can see the magnetic flux density, which will help us to understand whether the core is getting saturated or not. Okay, and with respect to the time period, how the flux pattern and how the flux behavior is within the core, you can see here at a time of t is equal to 0.8 milliseconds. Okay, the phase is shifted in this left side of the right side of the core, and whereas at time equal to 11 milliseconds, the phase has shifted to the right leg of the core. And here you can see the flux, the flux density behavior. Okay, and we can able to cross verify that whether our flux density is within the permissible limit or is whether it is exceeding the threshold value. So as you know that if the flux density of the core is above the threshold value, then obviously it is not going to respond for our further inputs. And here you can see we can, when you are doing the on-load condition, okay, we can able to create any kind of, if you would like to see the switching operation by using the diodes, it might be, or the mechanical switches, we can able to incorporate by using an option called Maxwell circuit editor. And you can see the notching operations are because of the switches, okay, which we can easily capture by using our solutions. Okay, and you can see the complete output voltage profiles with respect to the from a rectifier operations, it might be, or the current and voltage profiles and the secondary winding currents and how it is behaving. So all these kind of on-load on-load, the post-processing things can be able to doable. And over to Tanakons. Okay, thank you, Hara. ครับอันนี้ก็มาคำนวณของหม้อแปลงในตอนที่มีโหลดเข้ามานะครับซึ่งเราก็สามารถเอาซอฟต์แวร์มาคำนวณหาค่า B vector หรือก็คือค่า flux นะครับในแต่ละจุดของหม้อแปลงได้แล้วก็ในแต่ละช่วงเวลาต่างๆได้นะครับเพราะว่านี้ก็เป็นแนวอารมณ์แบบ transient นะครับanalysis นะครับซึ่งก็จะทำให้ทราบได้ว่ามีจุดไหนมีค่ามากน้อยแค่ไหนแล้วในช่วงเวลานั้นๆนะครับแล้วสุดท้ายก็สามารถที่จะดูได้ว่ามีจุดไหนที่มันถึงจุดอิ่มตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราแน่นอนว่าไม่ต้องการให้มันถึงจุดนั้นนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยครับก็เอามาดูมาพล็อตได้นะครับว่ากระแสที่ได้ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะครับจะเป็นเท่าไหร่นะครับโดยเทียบกับไอ้ตัวค่าโวลต์ที่เราจ่ายเข้าไปนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังสามารถพล็อตกระแสที่เป็น secondary ในตรงส่วนของขดลวดได้ด้วยนะครับก็คือค่าทั้งหมดนี้สามารถดูได้ในMaxwell นะครับHara, yes. So in the same condition as I mentioned, under the load conditions, you can able to compute this kind of a core losses. But basically, how in the simulation we will do is, we will compute the average of that core losses, and that will be transferred, okay, to the temperature analysis, because this core losses will be the origin, or this will be the major factor for this temperature distribution on the core side. So you can see here how we are computing the losses in the electromagnetic simulation, and that will be transferred. Okay, the average losses will be transferred for the steady state temperature rise. Hand over to Tanakos. Thank you, Hara. ครับก็นี่คือมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเราคำนวณค่าไอ้ตัว core loss เนี่ยมาจากไหนซึ่งมาจากเป็นค่าaverage นะครับค่าaverage แล้วก็โดยที่เอาค่านี้พอได้ค่านี้มาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนมาเป็นตัว input นะครับใส่มาว่ามาคำนวณได้ว่าด้วย energy ที่ loss มาเท่านี้เนี่ยมันจะมีอุณหภูมิเกิดขึ้นเท่าไหร่มีความร้อนเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วมันก็จะกระจายตัวไปในแต่ละส่วนของตัวหม้อแปลงเราเท่าไหร่นะครับก็คืออันนี้สามารถเอามาคำนวณได้อย่างที่เรียนไปเอามา couple กันได้ครับ
And on the load cases, there is a few more things also we can able to do that. Okay, so basically when you say transformer analysis, the people who are working on the transformers day in and day out, they will simply ask that can we able to model the complete number of turns. So that to be frankly said, that is really a challenging task in the simulation, because if you want to model the higher number of turns, that will leads to the meshing issues. Okay, because it requires a supercomputer to solve all that kind of a problems. Okay, because when you are modeling each turn by turn, and that too in the form of a cylindrical RSI, cylindrical manner, so it will leads to a lot of meshing issues. So to solve that kind of a problems, it requires a supercomputer. But in that case also, if your turns are somehow related, okay, below the 1000 turns or below 1500 turns, then we can able to model in this fashion. Okay, where you are modeling, see, the primary winding turns are greater than 1500 turns. Okay, we will model individual, we can model by using this kind of a 2D only. Okay, we cannot model in the 3D at that point of time. And if it is, if you would like to model in the 3D, we will model in the form of equivalent cross section of that. And you can see here we are, this red is indicating this the primary winding, and this blue is indicating the secondary foil windings. And once the transformer is under the load condition, you can see the most of the losses, the winding losses are occurred on the at the end of this winding. The reason is the most amount of the flux is linking on these windings. You can see here, because of that, so that we can understand that whatever we are getting from the simulation point of view is, we can validate that yes, it is somehow showing the accurate point of results. Okay, so that's how we can validate the things. Okay, and the beauty here is we can model, we can compute the losses on each and every turn here, and that can be exported in the form of a report to the Excel as well. Hand over to Thanakos. Thank you, Hara. ครับอันนี้ก็มาคำนวณค่าของตัวที่เขาเรียกว่า load loss กันนะครับของหม้อแปลง3เฟสนะครับโดยที่ในกรณีนี้คำนวณแบบคำนึงถึง 1,500 เทิร์นเลยนะครับซึ่งHaraเขาก็อธิบายให้ฟังว่าในแง่ของการ simulation เนี่ยเราถ้าจะมาโมเดลแบบว่า 1,500 เทิร์นแบบว่าแต่ละอันเป็นส่วนๆเป็นแยกๆกันเลยเนี่ยครับมันไม่เหมาะสมไม่ efficient นะครับเพราะมันก็จะเปลืองเวลาแล้วก็ mesh อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคเวลาเจออย่างนี้นะครับก็จะทำเป็น2มิติได้นะครับคือตัดมาตามแนวรัศมีอย่างที่เคยเรียนให้ฟังนะครับก่อนหน้านี้หรือว่าถ้าอยากจะทำเป็นแนว3มิติจริงๆคือเราก็ไม่จำเป็นที่จะทั้งหมดตัว 1,500 เทิร์นเนี่ยแยกกันแล้วก็ทำมาเป็นทั้งก้อนเหมือนที่สีแดงที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยครับให้ได้ก็ represent เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของหลายๆเทิร์นรวมกันอย่างนี้ได้ก็คือเป็นเทคนิคในการโมเดลอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าการทำ simulation เนี่ยมันบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาให้เหมือนเป๊ะกับของตัวต้นตำรับแต่ว่าขอแค่ว่ามันสามารถที่จะแทนตัวคาแรคเตอร์ของไอตัวต้นของมันได้ก็เพียงพอแล้วนะครับโดยที่มาดูภาพตรงด้านขวามือนะครับตอนที่เขาตัดมาเป็นตามส่วนรัศมีเนี่ยก็จะสามารถดูได้ว่าตัวฝักเนี่ยมันกระจายตัวกันยังไงแล้วก็สามารถที่จะอันนี้ในกรณี2มิติเนี่ยเราสามารถดูได้เลยว่าฝักที่เกิดขึ้นในเทิร์นไหนเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับนอกจากนี้ก็ตัวส่วนของ loss ก็สามารถดูได้นะครับว่าเกิด loss มากสุดตรงไหนยังไงก็พอจะมาเป็น control อย่างนี้ได้นะครับ2มิติ Yeah, so if you can look into this, like so far we discussed on this electromagnetic simulations of the transformer, but what if the challenges comes from the other physics like thermal? So that's the reason in the initial slides of mine has mentioned that Ansys is a beauty in the multiphysics. Okay, it can address the challenges from the multiphysics environment as well. So here you can see this, whatever the losses which we are getting in the transformer, like it might be the core losses or the stray losses. Okay, so and this has these are transferring these losses from the transformer from the electromagnetic point of view to the structural analysis, and we are doing a one-way coupling from the magnetic to the thermal analysis using this convection coefficients. So you can see here how we are modeling the convection coefficients and all. Okay, because basically this is Ansys Maxwell to mechanical coupling. So here, obviously, user need to define these convection coefficients, and we can predict the temperature rise here. Okay, so this is about the steady state thermal analysis of this transformer.
and hand over to Thanakos. Okay, thank you, Hara. ครับก็หน้านี้นะครับก็เริ่มมาคำนึงถึงในแง่ของอุณหภูมิบ้างนะครับการทำ analysis ในแง่ของอุณหภูมิในแง่ของความร้อนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นในแง่ของตัวแม่เหล็กไฟฟ้าหมดเลย Electromagnetic หมดเลยนะครับคือต่อมาเราก็จะสามารถมา couple กับตัวที่เรียกว่าAnsys Mechanical ได้นะครับซึ่งก็เป็นตัว solver ที่ทำทางด้านที่เกี่ยวกับกลศาสตร์ของแข็งนะครับโดยที่เราก็อย่างที่เรียนไปว่าพวก loss อะไรพวกนี้ต่างๆที่มันเสียไปในทางของแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมาเป็น input นะครับใส่ดูได้ว่า loss พวกนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิด heat เกิดความร้อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในตัว mechanical เนี่ยก็จะสามารถโชว์ให้ดูได้ว่าความร้อนนั้นเนี่ยมันกระจายไปแต่ละส่วนของมันเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วก็นอกจากที่จะเป็นตัว convection เนี่ยที่กระจายไปแต่ละส่วนแล้วเนี่ยก็ยังสามารถหา radiation ได้ด้วยนะครับก็คือดูว่ามันสามารถแผ่รังสีความร้อนออกมาจากชิ้นส่วนเนี่ยเท่าไหร่ได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการ couple แบบแรกนะครับระหว่าง Maxwell กับ mechanical ครับ So as I mentioned that previously in the previous slide, to extension to that, just I am representing like how we usually do that. Okay, because here you can see the same thing we are just modeling here in a brief manner. Like we are using our solution called Ansys Workbench. So where exactly we are differ from our competitors is we can provide you a single platform where it can where you can open from that platform where you can open the electromagnetics, or you can go to the mechanical, or you can go to the CFD to understand the different physics. But that is the beauty of I can say, as I mentioned, that is the beauty of Ansys. Okay, so here you can see there is a temperature rise due to the stray losses. To address this kind of a problem, okay, you can see here we are modeling the Maxwell 3D, the component, and we are computing the stray losses in the Maxwell 3D. With just a single drag and drop method, I can able to transfer my losses to this particular problem. Okay, and you can see even the geometry which is from the design modeler, which is just with a drag and drop method, the geometry will be transferred to the Maxwell 3D as well as to the CFD, to the structural analysis. So that is the beauty of Ansys, like where you can simply use the drag and drop methodology. You no need to read, we no need to export or import a file, okay, or a read or write a file. So that is the beauty of Ansys, okay, which where we are differ from the competitors. Hand over to Thanakos. Thank you, Hara. ครับอันนี้ก็คือโชว์ให้ดูนะครับว่า workflow ในการทำของ Ansys เนี่ยเป็นยังไงก็อย่างที่เรียนไปว่ามันเป็นแพลตฟอร์มเดียวสามารถทำได้ทุกอย่างเลยทุกฟิสิกส์สามารถรวมกันอยู่ในนี้ได้เลยนะครับซึ่งเขาก็โชว์ให้ดูตรงด้านซ้ายมือเนี่ยครับที่เป็นบล็อก A B C นะครับอันนี้คือเหมือนเขาตัดรูปมาจากตัวซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Ansys Workbench นะครับก็คือเป็นตัวเหมือนเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ว่าเราจะสามารถเอาตัวโซลเวอร์หรือฟิสิกส์อันไหนเนี่ยมาใส่ได้เลยแล้วเราก็สามารถลิงก์กันได้นะครับอย่างในกรณีนี้ที่เป็นตัวอย่างก็คือบล็อก A เนี่ยก็เป็นบล็อกที่เหมือนเรา import geometry ตัวไฟล์อะไรเงี้ยเข้ามานะครับหลังจากนั้นเราก็ลิงก์ไปที่บล็อก B นะครับก็จะทำให้ว่าอันนี้ก็ใช้ Maxwell ซึ่งเป็นการคำนวณ Maxwell แบบ3มิตินะครับก็ลิงก์ตัว geometry มาที่ไอตัวบล็อก B Maxwell แล้วก็มาแก้หาค่าไอตัว stray loss นะครับพอแก้ได้ solution มาปุ๊บไปตรงแถวที่4เนี่ยนะครับก็ลิงก์ไปที่บล็อก C นะครับก็คือเป็นลิงก์ไปในส่วนของ setup เพราะว่าตัว loss เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนค่า input ที่เอามาใส่ในตัว mechanical ซึ่งอันนี้เป็นการคำนวณทางด้าน transient thermal นะก็คือดูอุณหภูมิแบบที่เป็น transient นะครับก็คือลิงก์เข้ามาใส่ได้พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็มาโซลก็จะทำให้เราสามารถหาค่าตัวการกระจายตัวของความร้อนได้เลยคือตามรูปด้านล่างขวานะครับคือทั้งหมดนี้อย่างที่เรียนไปก็คือมันทำทั้งหมดอยู่ภายในเฟรมเวิร์กเดียวได้เลยในแพลตฟอร์มเดียวเลยซึ่งเรียกว่า Ansys Workbench อันนี้ก็คือเป็นข้อได้เปรียบของ Ansys ถ้าเทียบกับซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับไม่ต้องมานั่ง export หรือว่า import จากตัว tool อันนึงไปอันนึงอะไรนี้มันลิงก์กันได้หมดเลยภายในแพลตฟอร์มเดียวที่ชื่อว่า Ansys Workbench ครับ And whatever we discussed on the previous slide, that is basically when you are working with a natural convection. But whereas if there is a coolant is there in your transformer, like a transformer oil, basically right now most of the transformers are built with this transformer oil for having a better cooling. So in that point of sense, like we cannot directly go with our previous analysis. So that's where we need to model this
oil as well. So to address that kind of a challenge, like how Ansys can add value. So here you can see there is an example which we built, which is by using the eddy current solver. And this model, this transformer is just 50 hertz, 60 hertz frequency, and here it is you are using a linear core permeability with a zero conductivity with a laminated steel. Okay, so here we are considering both screen and proximity effects to consider the LV winding only. You can see here like how even we are modeling the windings. Okay, so and instead of, as I mentioned previously, it will be very difficult to model the complete transformers by considering the each and every turn and each and every winding. So that is the reason even we model, the layer by layer. So what we implemented here is, instead of modeling the complete model, we have just used our symmetry, where you can model only the 1/4 of the model. Okay, and and that will help us to reduce the simulation time. Okay, hand over to Thanakos. Thank you Hara ครับหน้านี้ก็มาคำนวณคือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นในแง่ของแข็งนะครับคือเป็น solid เพราะงั้นก็เลยเป็นตัว couple กับ Ansys Mechanical ได้เวลาที่มันด้านอุณหภูมินะครับแต่อันนี้เนี่ยจะมาดูด้านอุณหภูมิในแง่ที่มีของเหลวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือของไหลเข้ามาเกี่ยวข้องแต่คือกรณีนี้ก็คือเป็นของเหลวนะครับก็เป็นน้ำมันของหม้อแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้ก็จะใช้ tools อีกตัวหนึ่งของ Ansys นะครับที่เรียกว่า Ansys Fluent เพราะว่ามันทำทางด้าน CFD Computational Fluid Dynamics คือสามารถคำนวณตัวการไหลการพาความร้อนในของไหลได้นะครับก็โดยที่เทคนิคในการใช้โมเดลอย่างของตัวอย่างนี้นะครับคือแทนที่จะโมเดลทั้งก้อนเลยก็อย่างที่เรียนไปว่ามันเยอะเกินไปมันแบบว่าไม่ค่อยเหมาะสมกับการที่จะทำซิมูเลชันในกรณีนี้เนี่ยเขาก็เลยทำแค่เหมือนกับว่า1 ใน 4ของทั้งหมดได้เพราะว่า1 ใน 4เนี่ยมันก็เหมือนกับสมมาตรกันตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะโมเดลทั้งก้อนเลยหรือว่าโมเดลแค่1 ใน 4ได้ถ้าเราอยากทำแบบ3 มิตินะครับคือถ้าไม่งั้นก็ทำเป็น2 มิติอย่างที่เรียนไปได้เหมือนกันครับก็คือมันก็ช่วยทุ่นเวลาในการทำซิมูเลชันได้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งครับแต่ก็ประเด็นหลักที่จะพูดก็คืออันนี้เป็นในแง่ของมาคำนวณด้านอุณหภูมินะครับการเปลี่ยนแปลงในแง่ของที่มีของไหลเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเป็น Ansys Fluent ครับ And you can see the workflow here has we clearly mentioned that like how we did it, okay, by using our single platform called Ansys Workbench. Okay, so here is the general structure of the transformer and with the LV and HV voltage windings. Okay, and out of this complete geometry, we have considered only the 1/4 of the model to model this complete analysis. And you can see here, this is how we are considering the fluid mesh. Okay, just to add one point here, as an electromagnetic engineer, to be frankly said, we are not familiar with the finite element mesh analysis. Okay, so we are no need to bother about this meshing techniques because we have an auto adaptive meshing technology which will help us to give a more accurate mesh in the electromagnetic. But whereas when you are jumping from electromagnetics to the fluid or a CFD analysis, where you have required a high dense mesh, okay, and it requires a proper mesh techniques also. So there you need to build this kind of a equal mesh. And here we would like to map this fluid. You can see how the fluid flow pattern. You can easily create this kind of fluid flow patterns. And after these things, it will give us an idea on the temperature distribution on the transformers. So which will help us to give us the more and more accurate results, and the convection, and it might be the the conduction coefficients, everything will be automatically taken care in the fluid flow. We don't need to define like how we did it in the Ansys mechanical. Hand over to Thanakos. Thank you Hara ครับก็อันนี้คือต่อเนื่องจากตะกี้นะครับก็คือเป็นการคำนวณความร้อนนะครับในเวลาที่มีตัวน้ำมันอยู่ในตัวหม้อแปลงนะครับก็ด้านรูปขวาบนเลยนะครับเขาก็มาโชว์ตัว mesh นะครับที่อยู่ในตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Ansys Fluent นะครับเพราะว่ากำลังจะคำนวณของไหลในนี้นะครับก็mesh นี้ก็ลงคล้ายๆกับของตัวElectromagnetic นะครับตัว Maxwell นะครับก็คือมันสามารถสร้างมาให้เราได้เลยโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้คือก็ไม่ต้องห่วงในแง่นี้แค่ว่าเขาโชว์ให้ดูว่ามันเป็น mesh ที่ค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับเพราะว่าถ้ามันดูรูปด้านล่างเนี่ยมันสามารถ
คำนวณบอกได้หมดเลยว่าตัวน้ำมันเนี่ยมันจะไหลไปในทิศทางไหนยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะพาความร้อนไปสู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเขาเลยใช้เมชที่ละเอียดนะครับตอนนี้เขาโชว์ไปสุดท้ายมาตรงรูปร่างซ้ายเนี่ยเราก็จะเลยได้ค่าการกระจายตัวของอุณหภูมิของความร้อนเนี่ยที่แม่นยำได้นะครับเพราะว่าเราเอาฟลูเอนมาทำซิมูเลชันของตัวน้ำมันที่ไหลอยู่ภายในนะครับแล้วก็ทำแบบละเอียดเลยนะครับคือใช้เมชแบบเหล็กนะครับก็อันนี้ได้ค่าสุดท้ายที่แม่นยำได้ว่ามันสุดท้ายมันจะกระจายกันยังไงตัวอุณหภูมิในตัวหม้อแปลงของเราครับ And it's not that only the transformer, even if you would like to simulate the transformer bus, as I mentioned previously, the same approach is going to help us. You can see this is a one-stop solution, like in the Ansys Workbench platform. I'm modeling this bus, okay, to do the electromagnetic simulations, and that will be transferred to the steady-state thermal analysis, and finally to the structural analysis to understand the structural behavior of those bus. And initially we can see the magnetic loss density we have computed, and that is directly coupled to this Ansys thermal, okay, or from the ice pack for the temperature rise we can see, and this will help us to understand the temperature behavior, and this finally this will transfer to the mechanical to understand the structural behaviors like stress and displacement on this kind of a bus. So this is basically the Ansys electronic desktop to understand the electromagnetic behavior, or you can see here I'm plotting the current density, and where this will be transferred to this Ansys mechanical to understand the steady state thermal and the structural behavior, and you can see the deformations on the on this bus bars and the stress on the bus bars. Hand over to Tanakus. Thank you ก็หน้านี้นะครับมาเป็นคำนวณตัวบัสบาร์นะครับแต่คือจริงๆอันนี้workflow นี้จริงๆก็คือใช้กับอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องมาบัสบาร์นะครับก็เริ่มแรกเลยก็เขาโชว์ให้ดูมุมขวาบนเป็นตัวschematic ที่อยู่ใน workbench นะครับก็อย่างที่เรียนไปคือมันสามารถลิงก์แต่ละบล็อกเนี่ยเข้าด้วยกันได้นะครับในกรณีนี้เนี่ยเขาก็เริ่มมาจากที่ตัว Maxwell นะครับคำนวณหาค่าตัวแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็ค่าลอสต่างๆนะครับเอามาใส่เป็น input เพื่อที่จะคำนวณตัวอุณหภูมินะครับใน Ansys Mechanical นะครับหลังจากคำนวณอุณหภูมิเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถเอามาลิงก์กับที่เป็น static structural ได้อันนี้ก็คือลิงก์มาเนี่ยเพื่อที่จะมาคำนวณค่าในแง่ของกลศาสตร์นะครับว่ามีอุณหภูมิความร้อนเท่าตรงส่วนนี้ปุ๊บมันจะทำให้เกิดการโก่งงอหรือคดโค้งส่วนไหนของโครงสร้างของเราของตัวบัสบาร์เราก็อันนี้คือสามารถเอามาลิงก์แล้วก็คำนวณค่าแต่ละอย่างได้หมดเลยทั้งหมดทำได้จากใน workbench เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าuser ต้องการที่จะทำ simulation ส่วนไหนมากกว่าที่จะต้องการจะวิเคราะห์ส่วนไหนนะครับก็คือสามารถเอามาลิงก์กันไปได้อย่างนี้ครับ And this is about, I can say this would be the new feature in Ansys, like where we can compute the forces, the volumetric forces in the electromagnetic solver, either in the eddy current solver or in the Maxwell transient solver, and that will be transferred to the harmonic responses, okay, where we can do the frequency and in the frequency domain, where we will map these time domain forces into the frequency domain forces to understand the structural behavior due to the magnetostriction. So here basically it will use this NDFT technique, like non-uniform discrete Fourier transformation techniques, to convert this time domain forces to the frequency domain forces and to understand the harmonic acoustics. You can see here, this is, as I mentioned, okay, it's the same platform we are using, the Ansys Workbench, and here we are computing the initially in the Maxwell 3D, okay, we are doing this electromagnetic simulation, and those, we are computing the volumetric forces, and that will be mapped to this, the force density will be mapped to the mechanical model on the core. And here again, we are computing this harmonic response spectrum, okay? And you can see the deformation, okay, the deformation scale. Of course, here the scale is very high. We have made it as very high. So that's why you can see this much of variation, okay? So this is on this volumetric forces coupling to the mechanical, and hand over to Tanakus. Thank you, Hara. ครับก็หน้านี้นะครับเป็นการคำนวณตัว harmonic force นะครับหรือ harmonic response นะครับก็สามารถทำได้เช่นกันก็เริ่มมา
เหมือนก่อนหน้านี้เลยครับก็คือใช้ตัว Maxwell นะครับหาค่ามาแล้วก็เอามาลิงก์กับตัวที่บล็อก B นะครับที่เรียกว่า harmonic response นะครับก็อันนี้ก็เอามาอันนี้เป็นส่วนของmechanical นะครับซึ่งก็จะสามารถเอามาหาค่าได้ว่าตัวพวกharmonic response เนี่ยของโครงสร้างเราหรือของตัวหม้อแปลงเราจะเป็นยังไงนะครับในเวลาที่เจอตัวโหลดทางด้านนี้หรือว่าfrequency ทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยที่รูปภาพอย่างตรงกลางเนี่ยต้องเรียนว่าอันนี้จริงๆคือเขาคูณแฟกเตอร์มานะครับคือจริงๆมันไม่ได้โก่งงอมากขนาดนี้อันนี้เขาเหมือนซิมให้ดูว่ามันจะโก่งเป็นแนวไหนอะไรอย่างนี้เมื่อเจอตัวโหลดทางด้านนี้นะครับก็คือทั้งหมดนี้สามารถเอามาซิมได้เช่นกันก็ทำเป็นแบบ transient แล้วก็มาต่อเป็นฮาร์โมนิกทางด้าน mechanical นะครับก็หาค่าพวก harmonic response หรือ harmonic acoustic ได้ครับ Yeah, so this is about the advantages point of Ansys, because so far we have discussed on this electromagnetic and the geometric creation, the electromagnetic and the simulations, the transformer simulation using this electromagnetic solver, and the outcomes like it might be the losses or the forces or the competition of faulty scenarios. Okay, and apart from this, the multiphysics environment we have done, and for the thermal analysis and for the the structural behavior of the transformer. So more or less we have covered the complete comprehensive solution for this transformers. And so what exactly it will plays a role when it comes to the advantages point of view, like basically it will reduce the significant amount of time which you are spending for this physical prototype, because the same model you can build the same virtual prototype we can able to build within a quick quick days. But whereas if you would like to do the same prototyping, you need to spend some days or some months time to to build the structure. But whereas in the virtual we can able to do it within a few days, and the physical testing of that physical prototype will also take some extra time. And in case if something goes wrong in that physical testing in the first iteration, then again we need to do the second iteration. And if the same issue comes in the second iteration, we need to jump into the third iteration. So it will be like a repetitive cycle. So you can understand that how much time an engineer need to spend, because engineer time is also converted into the money, and the amount of money you're putting into this physical testing and the physical prototyping for each iteration will also count. So but whereas if you are investing the money into the simulation point of view, you can do that kind of a basic testings in the virtual itself, and we can get a rough idea like, okay, how good is our product, whether it is below the threshold value or not. Okay, so we can create a tolerance, and we can create a correlation with respect to the physical testing. And anyway, nobody can escape from the physical testing, but the mistakes we did it or the iterations we did it, that can be avoided. Okay, so this will reduce the so all of these things will reduce the development life cycle, and we can easily go for the time to market. Okay, and it can reduce the amount of money which you are spending on the physical prototyping and physical testing, and the human effort is also reduced into this. Okay, and so apart from these things, okay, you can test a lot of designs, and you can do the optimization of the products. Okay, and the faster time to market, because obviously in this competition world, okay, how fast we are in the market and how quick we can deliver the things. Okay, so that is also the money. So whatever we are discussing is all about ROI, return of investment. Okay, so this will comes into the picture. And the virtual testing for extreme conditions also, so the virtual testing for the extreme conditions also we can able to do that. Okay, like the short circuit test. Okay, and so those kind of things can be able to we can able to perform. And if you would like to see in case if we haven't addressed in this kind of in these slides, if you would like to see something beyond these things, we will also able to see like whether we can able to do that or not, and we will address you those things. And finally, it will avoid the field failures. Like after delivering the product to your customers, we can also reduce, if your product is optimized one, then we can also reduce the field failures and the warranty claims from the customers. Okay, because they will again never come back to us for saying that okay, there is some complaints issue or some warranty issues. Okay, so all these things
are converted into the money. So that's how this SDPD, nothing but simulation driven product development, will help any kind of industry, okay, to reduce the costs which they are spending on this physical prototyping or a physical testing, okay, and it will go, you can reduce the number of the prototypes, as well as it can increase the development, it can reduce the development life cycle of your complete product if you have included the simulation into your into your development cycle, okay, and the number of resources which are required is also reduced, and the resources which are which you are putting into the physical testing can also be, you can allocate their work to the some other things or some other products or some other projects. So that is how Ansys can add value. And hand over to Thanakos. Okay, thank you ครับก็เขาก็อธิบายไปค่อนข้างจะละเอียดมากครับของแต่ละหัวข้อในหน้านี้ก็คือแน่นอนครับว่าอันนี้คือโชว์ในแง่ของว่าข้อดีของการใช้ simulation ของ Ansys นะครับก็แน่นอนก็คือเราสามารถที่จะลดจำนวนที่เราจะทำตัว prototype ได้คืออาจจะไม่ได้ว่าทำเป็นศูนย์นะครับแค่ว่าแทนที่เราจะมาลองทำไอ้ตัว prototype ทั้งหมดเลยเราก็มาลองใช้ซอฟต์แวร์ดูก่อนพอรู้ค่าคร่าวๆปุ๊บจะไปลองเทสไปลองทำ prototype ของจริงก็ได้คือมันก็จะเหลือน้อยลงนะครับอาจจะเป็นแบบว่าแทนที่จะทำสมมติ10ตัวก็อาจจะทำแค่1 หรือ 2ตัวอะไรนี้ก็ผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะทำให้แน่นอนว่าเป็นการลดราคาค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะผลิตตัว prototype พวกนั้นมาแล้วก็ยังสามารถที่จะพอลดเวลาพวกนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้การพัฒนา product ของเราเนี่ยมันสั้นลงเวลาที่ใช้นะครับสั้นลงก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอา product เนี่ยออกไปขายในตลาดได้เร็วขึ้นเพราะว่าในโลกสมัยนี้เนี่ยใครมาก่อนจะได้ก่อนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งเอา push ตัวไอ้ product เราไปขายได้เร็วเราก็ยิ่งจะสามารถที่จะชนะคู่แข่งเราได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่ง simulation เนี่ยมันสามารถช่วยในจุดนี้ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยพอมี simulation เนี่ยเราก็สามารถเอามาหา optimize ได้นะครับว่าเราจะสร้างเป็นรูปแบบไหนออกแบบยังไงที่จะทำให้มันมีความมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ยังสามารถที่จะมาดูได้ว่าลองเทสในคอนดิชันต่างๆที่บางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่เอ็กซ์ตรีมมากซึ่งเราอาจจะไม่ได้มาเทสในของจริงแต่เราก็สามารถมาเทสในตัวซิมูเลชันได้มาลองเทสดูได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยลดตัวการที่จะเฟลตัวที่โปรดักต์เราจะเฟลหรือว่าการที่ลูกค้าจะมาเคลมไอตัวประกันกับโปรดักต์ของเราซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็จะเสียเงินเพิ่มเราก็จะเสียเงินเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็พอช่วยลดส่วนนี้ได้ปุ๊บมันก็จะเป็นการช่วยลดช่วยเซฟเงินของทางลูกค้าของบริษัทได้ครับผมก็ทั้งหมดนี้เป็นข้อดีของการใช้ simulation ทางของ Ansys นะครับคือถ้าเทียบกับซอฟต์แวร์ของที่เป็นเจ้าคู่แข่งนะครับมันก็จะมีตัวหลากหลายที่คุยไปแล้วนะครับว่า Ansys มันดีกว่าเจ้าที่เป็นคู่แข่งยังไงนะครับในแง่ของ Multiphysics ที่สามารถทำได้ภายในแพลตฟอร์มเดียวเลยอันนี้คือมันก็เป็นตัว Ansys Workbench ทำได้ในแง่ของการสร้าง mesh ก็สามารถทำได้รวดเร็วมากนะครับแม้ว่า mesh จะมีความละเอียดเยอะหรือว่ามีความเหมือนกับว่าadaptive เยอะตัว Ansys เนี่ยเทคโนโลยีทางด้าน meshing ก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลยนอกจากนี้ก็มีตัวที่เป็น simulator นะครับที่ผมกล่าวไปว่าสามารถทำ simulation ระดับที่เป็น system ได้เป็น system level ได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นจุดเด่นหลักๆนะครับของ Ansys ที่เหนือกว่าคู่แข่งนะครับในแง่ของsimulation software ครับ Thanks everyone. So if you have any queries, you can raise even in the Thai, and my colleague Mr. Thanakos will explain me in the English, and we will try to answer those queries. In case if we are not able to answer right now, okay, we are happy to go back to my my higher team, and we'll ask we'll ask for them, and we'll come back with a reply. So that is the standard standard methodology we used to follow. And Thanakos, you can ask them like if they have any queries, they can raise in the on this presentation, or apart from these things, even if they are facing some difficulties or some challenges in the real time scenarios, they can you please ask them so that we will tell them like whether that kind of a problem can be addressed in through the simulation or not. Okay. ถ้าผู้สัมมนาท่านใดนะคะมีคำถามหลังจากนี้เนาะก็สามารถส่งคำถามให้กับคุณนิทัศน์โดยตรงได้เลยนะคะพอดีเราเปิดแชร์ไว้ให้เนาะวันนี้ต้องขอบคุณคุณธนากรมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณฮารัสด้วยนะคะที่
มาเป็นผู้บรรยายสัมมนาในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณนิทัศน์ด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านในวันนี้นะคะที่เสียสละเวลาเข้ามาฟังนะคะ